Yes, tukaba tubahaye ikaze mwese mudukurikiye aho muherereye hose, aho uyu mwanya tugiye kugaruka ku makuru agiye atandukanye abagenda avugwa mu mikino. Amakuru yacu rero reka tuyahere hano muri aya makuru agenda avugwa neza cyane. Yes, amakuru yacu reka tuyahere hano mu ikipe ya Liverpool, aho rutahizamu w'ikipe ya Liverpool yagiye kuri story ya Instagram ye asaba imbabazi bagenzi be n'abafana muri rusange kubera ikarita y'umutuku yari yabonye mu mukino yabafashagamo gutsinda ikipe ya Southampton. Ibyavuye muri uyu mukino, Arne Slot yatangaje ko atishimiye icyemezo cya Hugo yafashe cyo kwiyambura jezi kandi yarabizi ko afite undi muhondo. Hugo Ekitike ntazakina umukino uzahuza Liverpool na Crystal Palace kuri uyu wa gatandatu kubera ikarita y'umutuku yavuyemo. Akaba ari uko byifashe mu ikipe ya Liverpool. Ikindi tujye mu ikipe ya Arsenal gato, Mikel Arteta yagize ati ntibihagije twifuzaga gutsinda, naho Pep Guardiola nawe ati Arsenal yitwaye neza kuturusha. Arsenal rwose yemeye ko ikipe ya Manchester City yayirushije umupira. Tubibutsa ko muri match zimaze guhuza ikipe ya Arsenal n'ikipe ya Manchester City muri Premier League, imikino igera muri 5 iheruka, Arsenal yanganyije na Manchester City igitego kimwe kuri kimwe. Arsenal tsinda Manchester City ibitego 5-1. Man City inganya n'ikipe ya Arsenal ibitego 2-2. Manchester City inganya na Arsenal ubusa ku busa, ndetse ikipe ya Arsenal itsinda ikipe ya Manchester City igitego kimwe ku busa. Akaba ari uko byifashe kuri aba bataramu. Yes, ikipe dusubire gato mu ikipe ya Liverpool. Muri uyu mwaka w'imikino hahinduka amakipe n'amarushanwa, ariko ikipe ya Liverpool yo ntitana n'igitego mu mpera z'umukino. Nuvuga ngo ikipe ya Liverpool ikunze kwigaragaza mu minota ya nyuma y'imikino. Ikipe ya Liverpool yatsinze igitego ku minota wa 85 ubwo bakinaga na Southampton. Ikipe ya Liverpool itsinda ikipe ya ATM cyangwa se Atletico Madrid minota wa 92. Ikipe ya Liverpool itsinda ikipe ya Burnley cyangwa se itsinda igitego ubwo bakinaga n'ikipe ya Burnley ku minota wa 95. Hanyuma nabwo itsinda ikipe ya Arsenal ku minota wa 83. Ikipe ya Liverpool kandi yatsinze igitego Newcastle mu minota 10 y'inyongera, no kuvuga kuva ku minota wa 90 kuzamura hejuru. Ikindi ikipe ya Liverpool yatsinze ku minota wa 94 itsinda igitego ubwo bakinaga n'ikipe ya Bournemouth. Tubibutsa ko ikipe ya Liverpool yatsinze 2 muri imikino, yatsinze 2 ku busa kuri kimwe ikipe ya Southampton, itsinda ikipe ya Atletico Madrid ibitego 3-2, itsinda ikipe ya Burnley igitego kimwe ku busa, itsinda ikipe ya Arsenal igitego kimwe ku busa, itsinda ikipe ya Newcastle ibitego 3-2, ndetse itsinda ikipe ya Bournemouth ibitego 4-2. Akaba ari uko byifashe mu ikipe ya Liverpool. Yes, dukomereza hano mu ikipe ya Chelsea muri Carabao Cup, aho Turike George na Facundo Buonanotte bafashije Chelsea kuva imbere y'ikipe ya Lincoln Amahoro. Abagize uruhare uvanga ikipe ya Chelsea yatsinze ibitego 2-1. Abagize uruhare harimo Legi Walsh na Shumaila Heuka. Akaba ari uko byifashe mu ikipe ya Chelsea The Blues. Yes, mbere yuko dukomeza ariko wowe turakanda subscribe
wayikanda ugakanda like kugira ngo tujye tubana mu makuru menshi agiye atandukanye kandi agezweho. Yes, amakuru yacu rero reka tuyakomereze hano. Tuyakomereze hano mu ikipe ya Barcelona, aho ikipe ya Barcelona ishaka gusinyisha rutayizamu witwa Marcus Rashford burundu bikava mu nizanyo kuri miliyoni 26 z'amadolari, ariko ikipe ya Manchester United yavuze ko idashobora gufata ubwo bufaranga kuko ibwita ko ari ubufaranga buke. Yes, dukomereze hano mu ikipe ya Manchester United, aho yavuze ko ikipe ya FC Barcelona nitamutangaho miliyoni 45 z'amadolari izamusubirana, byaba ngombwa ikamugurisha ahandi, cyane ko Marcus Rashford ari imari ishyushye nk'uko iki kinyamakuru cyitwa Daily Star cyari kiriho kibitangaza neza cyane. Mu yandi makuru, rutahizamu wa Bayern Munich Harry Kane arifuza gusohoka muri iyo kipe. Bivuze ko Harry Kane asigaranye amasezerano azamugeza muri 2027, ariko akaba afite icyifuzo cyo gusubira muri Premier League kujya kurangiza imishinga atashyizeho akadomo. Bayern Munich yamubwiye ko natanga icyifuzo cy'uko ashaka kuyisohokamo izacyakirana yombi, ariko bitarenze mu kwa mbere. Harry Kane kugeza aka kanya afite agaciro ka miliyoni 55 z'amadolari, kandi Bayern Munich irashaka kumurekura mu kwa mbere y'uko yinjira mu mwaka we wa nyuma. Barcelona na Manchester United nizo zimushaka, ariko Barca ntabwo yiteguye gutanga izo miliyoni zose, cyane ko ari kwerekeza mu zabukuru nk'uko iki kinyamakuru cyitwa The Guardian cyari kiriho kibitangaza hano neza cyane. Yes, dukomereza hano mu ikipe ya Real Madrid, aho yabwiye rutahizamu wayo Vinicius Junior ko nakomeza kwanga kongera amasezerano mashya azahita ashyirwa ku isoko. Ibi ngibi kuwa mbere uhagarariye Vinicius Junior witwa Federico Pena yaganiriye n'umutoza wa Real Madrid Xabi Alonso, amugezaho impungenge z'uko afite z'uko umukiriya we atakibona cyangwa se atagihabwa umwanya uhagije wo kubanza mu kibuga. Xabi Alonso yabwiye agent uyu Federico Pena ko Real Madrid ifite abakinnyi benshi bashoboye, bityo kadashobora kumubonera umwanya uhoraho kubanza mu kibuga, cyane ko kandi urwego rwe rw'imikinire rwasubiye hasi nk'uko iki kinyamakuru cyitwa El Chiringuito TV kiriho kibitangaza mu ikipe ya Madrid. Yes, tuvuye kuri iki kinyamakuru tujye dusubire gato mu ikipe ya Barcelona, aho batubwira ko ikipe ya Barcelona ititeguye kongera amasezerano mashya rutahizamu wayo witwa Marcos Robert Lewandowski. Barifite gahunda ihamye yo gusinyisha Julian Alvarez, uyu muramuzi wahoze ukinira ikipe ya Manchester City, ariko bakaba akinira ikipe ya Atletico Madrid nk'umusimbura w'igihe kirekire wa Robert Lewandowski. Ariko si Barca imuriho gusa, kuko biravugwa ko n'ikipe ya Liverpool yamaze kwinaga muri iyi diru yo gusinyisha uyu musore witwa Atletico Madrid. Yes, ikipe ya Liverpool ikomeje kugira ubwoba bw'uko ishobora gutakaza uyu mukinnyi wayo witwa umutaramu wayo witwa Ryan Gravenberch cyangwa se Gravenberch, uri gushakishwa n'ikipe ya Real Madrid bikomeye cyane. Ikindi wamenya nuko Liverpool iri hafi kwemerera Ryan Gravenberch ibyo ashaka byose kugira ngo imwongerera amasezerano mashya, bityo ikipe ya Real Madrid ireke kumujya mu matwi imubeshya nk'uko ikinyamakuru cyitwa Team Talk kiriho kibitangaza neza cyane.
Yes, akaba rero ari aha dusoreje izi ncamake z'amakuru yacu y'imikino. Gusa kuri wowe utarakanda subscribe nyamuneka wayikanda, utarakanda like ukayikanda, tukajya tubana mu makuru menshi agiye atandukanye. Ntiwibagirwe gusharinga, ntiwibagirwe na comment utubwire igitekerezo cy'uko yumvise aya makuru. Turabakunda mwese, mukomeze kugire ibihe byiza aho muri hose.